lewy, prawy. Raz. Tak, przejdź. Hop. I znowu raz. Raz. Tak, tu przejdź. Hop, tu. Raz. Tak, dobrze. Tu, hop. Raz. Lewy się. Hop. Zastaj. Idziemy. Tak, hop, przejdź. Hop, idziemy. Tak. Tu, hop, nie ma cię. Tu, i wchodzisz. Jeszcze. Jeszcze. Przejdź. Hop. Lewy. Hop. Lewy, lewy się. Prawą, prawą. Raz. O! Jedziesz. Raz. Dobrze, przejdź. Hop. Dobrze. Raz. Dobrze. Jeszcze. Jeszcze 2 razy. Tak. I teraz. Ładnie. 2 razy. Tak. Dobrze. Tu nie macie już. Hop. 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 Tak. Nie macie. Tak. Hop. Dobrze. Hop. Już. Tak. Ile po prostu lewą próbę. Tak, nie wpadłeś. Jeszcze. Jeszcze 2 razy. Lewy prosto do siebie. Przejdź. Hop. Lewy prosto do siebie. Tu. Hop. Raz. Jeszcze. I luźno, lewy, prawy. Przejdź. Hop. Nie chodź. I lewy, prawy. A. I znowu. Hop. Lewy, prawy. Obrót. Lewy, prawy. Ok. I lewy prosto, lewy, prawy. Tak. I sama lewą próba. Bum. Jeszcze. Ładnie. Tak. Jeszcze. Obliż do siebie. Jeszcze. Tak. I hop. Podprowadzę się. Jeszcze. Jeszcze 2 razy. I koniec. Jeszcze raz. Raz, dzięki. Dzięki jeszcze raz.